Nelitum chesong nangkok lahelo. Ye ningdukpik an. Aron barim atum pini arni anta Nilip Nihang uta Rongkhang dam ta. Karkli ahemtun, Kuru ahemtun, Lunsepi ahemtun, Uchepi ahemtun, Lindokpo rong asar, rup asar, longri asar ahemtun lapuson ave. Anta bang bang Guwahati, Delhi, akaprek kaprek adet angkang dam ave, bhari bhari a-church thekdam long, bhari bhari amondir thekdam long, mujit thekdam long. Apotsi nelitum Karbi Kurusar Chiklo Amei pen tame neli ove kimi lang, seta Kurusar atum along kachelangdun pen. Lahai ahemtun Karbi akhei ta longle phelang council along chohangdun pen kim nang rang nang pulo. Ta nelitum hadak ke 2018 pensi nelitum hadak kim damlo, rang damlo. Sitame halaso abang ke alanglitum 2024 alom alam me nangkaipi choklo, me kai chok pen, latrine barpi barso adim selamdetlo. Selamdetsi arnisi alom si latum nangthanlo, je itum havar atum pen chiklo jon pho throk chingvai bom ta un-edetlo, lasi nangrap un-e pu latum report nangpilo, nelitum la-ansi kachini lang, laso aphrang nelitum chini. Lasi nelitum Juni Timung ahem ta dam pen chingvai damlo. Je nangchingvai pidun nangji pu ke hadak nangtheng rop, nangtum rop dei pu lahai pen chenglok. Ari kejong pangtang dan neli along haksi do ke chingvaidun atum do. Non amat dak barpi barso selamdet adim abang pini Rajen Bey pen Kurusar pen buti panamsi rong angbong me kai chok chelon le-ong pusi pini buti, boso, dak padamlo, laso padamdet aphi abang hem parjap thulo. Kai ateng, kai amang, nelitum adap latum kam klemlo, jalo, anke panlo, jalo, pan-et jalo. Nangchetongdunde ke atheke, dak ke CM CRP longle, Kurusar ke dak ke nangchibi longle, nangtum dhorom kopi adhorom lo, pen si nelitum hane pule. Amat nelitum ke dhorom kachinghon ajoine nelitum pini ko-an ne kibi kithi pen, kangchir kanang-i pen nelitum ko-an ne kachetongdun. Itum ne Kurusar nangji nelitum ke bihek bihek pen ta nelitum Kurusar sang lang sang nelitum si nelitum kethe mati di. Lasi nelitum ke kachinghon ajoine si nelitum ke hemtun kikimlo, kibi kithi pen hemtun kimlo. Amat anke binong ingleng, thengba ingleng, kartang ingleng, anke kartang tokbi, anke binong kepulo buko. Thengbeng, thengbeng ingleng, latum ekdom bang lupak bangsi, ekdom nangthudun peji, nangvan peji pu, atheng song ta hem kim bom ahut nangthudun arelo, monit dokok ta, lahai nangchelang lelo, aku le dhon, kepahai dhon ke ku pen ta, apu karmu po, kepathi po, pa ano, nelitum hala alam tahan neli ke, neli chat pu nang bula, neli chat pu nang kibul, neli hei, pa alam tahan alam neli, alam baring hala an, aman nang don nang ne, aman nelitum ke sapilo, oso bihek la, lasi la-an lo aman nang pinang nelitum hem ke, lasi don ali atum, don an sitame, nangcherapdunlo, nangchetongdunlo de ho. Aron barim po ajoine. Oh, aron barim po ajoine nelitum kachinghon mati. Madu ta. Kristan na, Kristan nang bakri amondir chinghondun mati. Ma Muslim ta ma, amondir chinghondun, ili ta aron barim mondir ke ili ta nangji. CRP ta